Aggustip 23-ani inunngornikuuvugut 1935. Peqara Elvis, tassa peqaannaarisarpara Elvis. Qasigiannguani inunngornikuuvugut, tassa Qasigiannguit qimanngisaammarpakka. 35-mi inooriarama aamma nukartaarpunga Niitsina. Niitsina 38-mi inuugami. Iiva 41-mi inuuvoq. Arnat pingasut. Angutitarput 46-uvoq. Taanna kingulliugami Aqqaluarput Jensenguaq. Tassa qatanngutinnguakka tamarmik toqorarput, uanga kiserngoruppunga. Eqqaamasani ulikkaarpugut meeraanitsinni, illunnguaqarpugut ataasinnguaq, kissarsuutilinnguaq qisuttortakkamik ila. Aasaraangat issortarnersuaq, anaanama aallaruttarpaatigut nunamut. Issortariarluni, qisuttarlunilu. Uagut manilerisarpugut issunik panersikkanik, qisussagut ukiumi. Taava aamma manisimariarsinnarlugu aamma imaalillugit tupaarsitertarpaat marluk imminnut napparlugit imaattoq attuutillugit tupiusanngorlugit. Tassa tupaarsitikkaanni taasarpaat taamaattut. Taamaalioreerunikkit aamma qaleriissitsiartussapput uummaa ila. Suliarsuit tupinnartut. Qaleriissitsigunik qisussarsuarnut qaavi qallersorunik ilaanni anaanaga eqqatsinnut nammattorlugit tamakku imaattoq issortaani illuttut eqqaanut qaleriissitsisarpoq. Qisussarsuarnillu qaavi qallersorlugit. Kisianni saqqarsarnileraangat tingittarami. Tingittarami qisussartannguit ila ujaqqanik perortaraluarpaat. Ukiumi issuisortarpugut ilaanni apussuaq maasararnartorujorujorujuk. Poorsuit nammallugit issunik imallu allamik qisussaqannginnatta. Meeraagallaratut taamanna qisuttartoqartarami nammallutik. Nammattoq. Alianaaqateqanngilaq. Niaqqutit tiguinnaq qisussarsuarnik tassa. Kalaallit qanga ila. Suu. Massakkut qallunaanngornermik ajornaqigatta. Tassa ullaakkut itertarput soorunalimi issuinnarnik ikumasukassaagatta taama suli amarutissaqanngitsoq taamanikuuvoq meeraavugut amarutissaq naluara. Kingorna aatsaat tikittalerpoq amarutissaq. Amarutissaqalermat malugusuttaqaagut ila kissarsuut ikumasalerluni sivisunerusumik. Uunnaaviit tamakkua qalaartut uunnaavinnguit ikkuttakkat qalatillugit. Asimimmi pinngorsarpugut nuniannersut ila paarnarparujorujuk kimmernarsut. Alanngorsuarmut kimmernartariaraangatta. Alanngorsuaq. Innarsuaq tamarmik innara ila imaakkami alanngorsuaq taanna ilulliumanersuugami. Tamanna sinaat tamarmik kimmernarsuarnik aappaluttuinnaasarpoq. Naa, nuann, paarnarsuit kimmernarsut. Anaanaga nuniakkaangami tassa meeraalluta aallaraangat imaattoq. Nuisarput nammattorsuullutik ila kilingaassut ilaanni ukialeraangat kilingarlugit ila qerisimasut. Kilingaatitilik uummaa peqallaqqissimappummi taamanikkut quimmi aamma ammaannarami ila issittarami quimmi qeritittarpaat tassa. Qerititsiveqanngilaq soqanngilaq. Sivisoorujussuarmik paarnaateqartarpugut tassa anaanatta nuniarsuit. Eqalunniartartorujuupput ataataga aamma pujortuleerannguartarnikuugami mikisunnguaq. Ima eqalunnguanut, tappavunga qinnguanullu, pujugarsuit, eqalussuit. Anaanakkut aamma eqqaminnik pujuisarami, illumi eqqaani. Qallunaanut allaat tamaat aamma anaanaga naatsiiviliorami ataataga issorissumi issumi tikiussilluni ila saatsinni. Naatsiiarsuit. Naatsiianik naatitsisarput. Kiattartorsuugami Qasigiannguit aasami seqineq uunaannaviusarami. Qallunaanut allaat naatsiiarsiniartarput ataatani. Nioqqutaanngikkallarmata tamakku naatsiiakkut qaqutigorujuk takusarpagut. Tassa atsiaasimavunga. Tassa kattaliit anaanaa taassuma atsiarisimavaanga anaanaminut. Taava Nalliuteqqaartunga qaaqqusimavaatigut imminnut. Uagut illuarannguaq mikingaarami ila qaaqqusiffissaanngilarluunniit inuit ingittarput illermik ila taamanikkut illeqarpugut imaat aterilinnik. Taava innakaasarpugut sanileriittorsuulluta ila. Ataatama, uanga ataatama tutittarakku ingerliusarama ataatama imaattortarami. Ataatama tassami qiianarsuataani ila taannannguamik kissarsuuteqarluni. Ataatama sapertorujuugami. Uanga qiu illimmi. Tassami qiusa ikkamik iingaq nillertorujuugami. Taava ullaakkut anaanaga makissuup kissarsuup kukussuaat, taava tassa kissakkiartuaalissaaq. Juullikkunniluunniit qiianarsuaq. Taamanikkut kingusittorujorujorujuumik inuuneq massakkut naleqqiukkaluaraanni. Uku susoqassagaluaruma susunuku uku sinittorsuit sanileriiaarlutik. Illorsi suut tungaaniippa? Aana uagut illutaareerluta. Uani illutaareerluta. Tassa taanna tigikkaluarnikooq? Naa. Naa. Tigikkaluarnikoq taanna mikineruvoq. Unaana alligamikku tigeriarmat sanaqqikkamikku allillu. Quikasipput. Aamma una saqqarsaarnerup tiginnikuuaasa quinnguaq. Ataataga umiartortuuvoq. Nordjyskimi atilik umiarsuaraq Nordjysk. Taanna bedstemandiuffigaa naalagaqarpoq qallunaamik. Aasianni ukiisarpoq. Tassa taanna umiarsuaraq Aasianni ukiiteriarlugu upernaleraangat ataataga qimussimik Aasialiartarpoq, Aasialiaatsittarpoq imaattorluni. Ikiartorluni. Tassa piareersaqqaarlugu aatsaat angallatigut sukkaattuaraq. Tartarnikkaarujuk ila taamanikkut taartorsuarnik maskiinaqaramik nipilissuarnik. Samunga saviga avataanut piinnartoq nipaat tusartaratsigu, tassa uagut qilanaartaratta ataatarput tikileraangat aamma pisissuttaramitigut ila. Aamma pisissussimavaanga aana musariannguaq ataatama. Nalliunnini tunniunnikuuaat taanna nalliuttoq. Anaanaga appamiuuaa, imaattoq Ilulissat avannaani appani, aamma arnat arlaliupput. Anaanaga isorliu. Anaana tassa raajaleriffimmi takanani aserorternikumi. Raajaleriffik toqqami. Raajalerisut. 18-iinnarnik ukioqarlunga meerartaarnikuuvoq. Christian angajulliuvoq 54. Taava Maasi 57 ila. Nunnu 63-ioriarami. 73-iuvoq nukarlersaat. Hans, ukiut qulit nukarliuvoq. Hans. Taakku angajulliit imaattoq ataatagivaat. Jenseraangalu. Taava taakku Hansikkut Nunnulu qallunaanut sulisartunik ataataqarput. Danmarkiliaqutittaraluarpunga aagaluarnikuuaanga Nunnu ataatakassaat. Aammalersuuvoq Danmarkiliaqila, Danmarkimiinnianngilanga aamma maani suliffissaqanngittukassaagami sulisartuinnaagami ila. Angerlaannarpoq Danmark. Qujanaannarpormi toqujaartorujuuvoq ajoquteqarluni. Uallareersimassagaluarpunga qangarsuummallu. Taava taamanikkut atuarpisi, meeraallusi, atuartarpisi? Ilaana atuarfitoqannguaq massakkut oqaluffitta inaaniippoq, imaattoq atuarfinnguarput. Nuannersorujummik atuarnikuuvugut aamma. Tamatigoqqinnaaq uanga imaattoq akissarsitinneqartarpunga atuffarillungalu allakkaangama aqerluusa ila titartaatilluunniit tamakku akilerneqartarpunga. Atuffarittorujuugama atuartut. Ilinniariartussamaraluaramami tassa Aasiannut efterskolimut. Aanni ajoquteqalerlunga aattorujuullunga akilliorlunga Ilulissani napparsimavimmiikkama sivisulaartorujummik. Iumuussanngoqqugaluaraanga peqqissigama iumuussammat taamanikkut iumuussaq aamma tassa atorfiugami taanna iumooq. Aarujussuarnikuugama uanga ersigigakku niviarsiisakkaangamiga angersaraluarlugu ila iumuussanngoqullu. Uanga oqarama Aaqqissuunnikuugama aammik takusinnaajunnarnikuuvunga. Amiilaarlernikuuara aap. Iumunngoraluaruma ila aammik takusussaagama nalunnginnakku. Tassa qeqarlutalumi fabrikkimi sulillungalu. GTU-llu kantinaani sulillunga oqaluffimmilu asaasuullunga. Sulersuarnikuuvunga. Inuit ilaasa appiuttarpaannga GTU-mut suliartortut suliffinnguit tamaasa tigummigikka. Massakkut agguassagaluarpaat tassa ila taamanikkut tassa aamma tamarmik naalagarisamik tamarmik iluarigaminga ila asaallaqqisimagama aajuna nersornaatisiara GTU-miunik. Byggeleder nuannarisorujuugaminga assorujorujuk aamma makkua tunniussunga igalaamininngui tamakku tassa aallalerlutik poortuussimavaannga. Naameqqinnaaq allamik taarserusunnaajorpaannga ila. Arlalinnik aamma GTU kantinaani aamma ukiorpassuit sulivunga. GTU kantinaani sulilluta. Kiffaqatikkalu. Illimmi una? Aap, tassa uanga. Aap. GTU kantinaariarluni aamma sømandshjemminngorami. Kantinaajunnaariarluni taava sømandshjemmimi taaguuteqalerami. Aamma taakku ittukkuisa aamma nuannarisorujorujuugaminga ila. Carstenikkut ilinnilu. Aallalersut niuffiorlugit tassa imaattornikuuaannga. Assiliseqatiginikuuaannga. Oqaluffik taanna assorujussuaq nakorsaatigaara utoqqaliartorninnut. Aammami qeqatsiaannarlungalu oqaluffilerisунngornikuugama. Oqaluffitoqqami asaasuullunga. Palaserpassuit ilisarisimasakka amerlaqaat toqorareertut ilarpassuk. Taava Rikard Petersen palasinngorami tamaanga Rikkaartorparput. Oqaluffitoqqami asaasartunga. Oqaluffittaaleqaagut 69-imi oqaluffittaaratta nutaarsuarmik Inga. Pilerpaanga tassa asaasuusunga nuunniarit taakkununnga nutaamut tassa asaasussaqanngilaq. Tassa taakkununnga nutaarsuarmut nuuppunga ikkunga oqaluffitsinnut. Asaasuuvunga ukiorparujuit. Ukiorparujorujuit taakani oqaluffilerisuuvunga. Nuanningaartorsuaq. Arlaannik misigisaqarnikuuit eqqumiitsumik oqaluffimmi? Naamik. Oqaluffimmi suligaluarama ataasiarlungaluunniit sunnguamilluunniit malugisaqanngilanga. Inuit ilaat oqartoqusut inaani asaasunga saneqqukkaangaminga oqartaraluarput umaa ersisuipputit. Oqarpunga suna uani toqusut allequtaani ima ilorfik allequtarisaanni tassani ila ima tassaniluunniit sinikkaluaruma unnuaq tamaat ersiunnanngilluinnarpoq immaqa. Ani tatamittorsuussalluni. Naameqqeqqeqqinnaaq tassa oqaluffimmi. Sunnguamilluunniit pisorpallannguamilluunniit aliortuarnikuunngilanga. Nuannersorujorujussuarmik sulinikuuvunga ukiorpaalorujussuaq. Aamma una anaanaga taamanikkut naasaat tamakku upperineqarput ilaa nassaat suut maanngaanniit ilisat ilaa. Taava angajua qisuttarsimagami nukannguartik ilagalugu amaasajaarlugu. Siumulersimavaa nerriviulissuaq qaqortorsuaq pertigarsuaq. Nerriviunnguulissuarissuaq angisorujuk assaagut inuutingajappulluunniit imaaligaluarami. Soorlu oqartoqartoq tigussanngilaq. Ajaroq oqarsimavoq tigussanngilarput aterutta ilagut utoqqartagut oqarfigigaluariarlugit aassuarput. Aterami utoqqartartut oqaluuteriarlugit majuarsimapput. Naak peqaraluannga ussiiniut. Taakku taamanikkut taamanna inuit ilaa massakkut ussiiniuteqanngilaq immaqa ajortoq akulerusimagaalerami inunnut ussiiniulluunniit nalulerparput uagut. Usserneqarsinnaajunnarnikuulluunniit immaqa ajortorsuaq immaqa akulerussimagaalermat. Uanga taama pasisarpara. Ila inuk nammineq mianersunngikkunik ajornaqaaq ullumikkut. Ussiiniutit suna tamarmi saqqummeraleramik ila ussernartorpassuit. Taamaattumik mianersortanngikkaanni ajornaqaaq. Fabrikkersuaq imaaliallakkami raajarsuinnguaq uku naningamik eqqatsinnaa. Sulileqaaq sullaserpugut. Siullermik Grønlandimut umiarsuarannguamut. Imaat raajaneq niaquiaajartortarpugut niaquiinnarlugit. Ooqanngitsut. Katorninnguamik immiuttarpaat. Kusanaqeqqinnaami iliorarlu. Nuannersoriummat aamma taanna suliffiginikuuarput Grønlandinnguaq. Imaat umiarsuarannguaq raajarniut, tassani raajanik qalooraasartoq. Kingorna aatsaat quersuatoqarsuaq iluarsaallugu niuertup illuatungaa ataaniittut massakkut tamarmik piiarnikuupput tamakku. Quersuatoqarsuarmi raajaleriffeqalerami. Naa, nuann. Tassa taqussersortarpugut. Naamik massakkut bakteriarluinnaq kiasianigaa taamanikkut. Taqussersugut tassa immusukkulissuit pisigutta sanitsinnut iliorarlugit uffa raajaneq qalipaat. Naamik massakkutut imaattumut. Håndspritimut naamik misuppa. Kisianni kingorna aatsaat misuttarfeqalerpugut kingunerujugaat. Naa, naamik immaqa ajornaqaaq, nuanneqatissaqanngilaq naqisimaneqarata suligatta. Taamaalluta kunngikkut tikissimapput, tassa ila tikissimapput dronningikkut uinilu. Fabrikkimut pulaarniarput. Aajuku uagut saliisugut. Tassa assilivaatigut uagut iluasaartorujuulluta. Tassa anisullu uagut nali formandikassapput pinngitaalillugu qanoq uuma ilagut kunngikkussiortorsuugut uagut sulissuugut soraarniarta. Ataatsimik soraarpugut taamanikkut. Siullermik aamma uanga niuertukkuni paarsisooqqaalaarnikuuvunga paniat suusa. Paninnguaq immaqa marlunnik pingasunik ukiulik. Kukkukuuleqatigigakku allamik oqarfiup. Kukkukuuteqaramik niuertukkut ila tamakku ukaliusaq qanormaa taasara kaniinat, kaniinallu tamakkuninnga peqaramik. Kukkukuuqparujorujuit. Naa eqqatsinni eqqaamasarpara meeraallugu. Eqqatsinnut anigutta ullaakkut ullaaralaa alianaa seqinersuaq kangianiit nuillu. Tasamanngaanniit kukkukuorsuaq angutiviaqarloraangami. Naa nipi tassa qarlussuaq. Tuiuteqarlutik. Eqqarput tamarmik tuinngoraangami ila ivikkani tamakkuninnga nerisut tuerparujorujuit. Meeraavugut nuannersorujummik qallunaanut naani tuusiinnartarpugulluunniit tamakku qallunaartagut ila peqarneq. Puulikinut allaat. Puulikiuteqarpoq aamma. Imaat angummik sulisoqarpoq soorunami. Angut. Aamma taamaattut atuarluta tusalerpakka taannagu puulikersuaq toqunniarpaat. Toqunnialerpaat. Anguterparujuit. Anguterparujuit tassa ikiorsiullunga aatsaat toqussimavaat taanna. Sorsunnersuup nalaani uagut meeraanikuugatta ila. Sorsunnersuaqartoq. Taava Amerikkarmiunik pilersorneqarnikuuvugut. Danmarki tigusaammat tyskini. Amerikkarmiunik pilersorneqaratta nuannersoq sukkuaraataasa naasut Amerikkarmiut naa, aamma qillertuusat tamakku. Ilulilli iluleqanngitsut, Ilulilli aappaluttoq, qorsorpaluttoq aana Amerikkarmiut imaattuat. Amerikkarmiut tassa sukkuaraataasa puuat. Pisoqarujuuvoq. Taanna. Sukkuaqqap puurivaa tassa. Ulikkaaq qaammataasa. Qaammataasanngui qalipaatit assigiinngitsorpassuit. Sakkutuumik. Illunnaanni. Taamanikkut 14-iinnarnik ukioqarlunga illunnaartaarama. Naa, noqquukkaminnga naa, aatsaat. Noqquutaleraminnga amiilaarnarsisorsuanngormat angerlartitaavunga. Ajornaqaaq. Amerikaminngaanniit nassiussarsisarput maani atuarfinnguamut ilisarpaat pinngussat assigiinngitsut juulleriartuleraangat. Kangerlussuarmi sakkutooqarfeqarami. Sakkutuunik Amerikaminngaanniit pisuni tassa pajutsittarpugut meeqqanut pinngussat. Uanga eqqaamavara kukkukoorsuarmik asakaasulimmik pinnakkama ila tunisikkama kukkukooq. kusanartorujuuvoq. Aamma allat qatanngutima qaqorsaatinnguit tipigittorujuit. Tassa tamakkununnga allat Amerikkarmiunit pisarpagut. Amerikkarmiut pilersortorujuugamitigut sorsunnersuup nalaani, sorsunnersuaqalermat. Aasianni sakkutuuqarfeqalerami Tupilak, Tupilamik taaguutilik. Illoqarfimmut ungasilaarpoq taanna Tupilak. Tassanngaanniit Amerikkarmiut persuineq sukkuararsuit, sukkarujuit tassa tikerartarput. Kisianni akeqartut taamanikkut pisiniarfinnut imaattortarpaat. Naa, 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 sukkuararsuarnik kuiserpaluleraangami qaliani toqqortammini naaqilanaarneq. Amerika nalaani, sorsunnerup nalaani. Qanoq misiginikuuiuk taamani sorsunnersuup nalaa? Uummaa ersigaangatta takussagaluarpoq meerakassaalluta. Qernertorsuarmik saajulersorluta igalaagut. Tassa aqqartartorsuarmik takusalerami ilaa immaqa sunaaffa Amerikkarmiukassaat ersigisaratsigu tyskersuunasualugit ersigisaratsigu. Igalaagut qernertorsuarmik saajuarlugit aqqartartumik takusalermata Aasiap eqqaani. Sakkutuuqarfeqaramimi Aasianni. Naluagut suunersut, tyskiunersut, Amerikkarmiunersulluunniit nalugatsigit. Maangaluunniit imaattorutta, nunamukarutta nunialluta qisuttarlutaluunniit. Timmisartukasiit qulaatilerpata toqqortarpugut ujaqqat tunuanut toqqortorluta. Tassa tyskiussanasualuit ilaa qaartartunik nakkaatitsisorsussanasualuit. Ersinartorujuuvoq taamanikkut uagut meeraanitta nalaani sorsunnersuaqarpalulermat tappavani. Utoqqalilerlutit suut taava soqutigisarinikuuigit? Arlaatigut soqutigisaqarnikuuigit? Tassa utoqqaliartulerama ruusaliornersuaq ila. Aamma ruusassat ila. Tamakkua mersorneri aana una mersorpara. Mersortarpunga. Assiliaq tassa taanna uanga mersugaraara. Qilattaasorujorujorujorujunikuuvunga. Qullisarmiunnguaq arsinnialeqa. Kavaajaasaliorpunga sapaatip akunnerunngilarluunniit kaasarfalik qorsorpaluttoq. Qipisunut imaattorlugu kusanartorujoq. Tassa tamaani avatitsinniittut arsinnialeraangata uagut pikisaratta. Kammaltaartortaratta nunami allamiut. Inuusunnerugallarama tassami tamakku tamaasa atortarpakka. Taama inuuneqqortutigilernermi suna pissutaatittarpiuk? Tassa pissutaanerpaatut taasinnaavakka. Aalakoornartulimi imminngisaannarpunga inunnguutsinniit pujortanngisaannarlungalu. Tassa taakku pissutaatippakka. Nalligisaqaakka pujortartartunnguit, imertartunnguit, tassa ila qatanngutinguakkut tamarmik, Iivakkut tamakku, nukkak Nielsiinak iminngertuupput. Uanga ataatsimik sunnguamilluunniit tamakkupajussuarnik ussiinikuunngilanga. Taamaallaat una eqqaamasarpara anaanaga immiorsimalluni paarlerni aneersinnarlugu unnukkut. Tassami unnulersukkut iseraangatta inuusuttuaraalluni. Naa, immiarsunni tipigi. Nappartaq ima qulangerukku naa oqaluttuarnikuuvunga immaqaana taamaniinnammat. Immiarsunni tipigigingaaraangakku. Naameqqinnaarlu aamma najorsiissanagit aamma ilaara ersigaakka. Soorunami inuuneq eqqissisimasoq nuannersoq pingaartitaraara. Aappaqanngilanga, aappaqannginnera peqqimmissutigineq ajorpara. Immaqa ajornerusimaseraluarpoq aappaqarluni. Qanorinneq tassa. Ila uanga puullaaqineq nuannarisuunnginnakku, puullaaqerusuttuunnginnama. Puullaaqillunga inuunissara nuannarinngilluinnarpoq. Aamma taamatut immaqa inuutitaasussaallunga pinngortitaasimavunga kisimiittussaatitaallunga. Nammineq uanga pisuussutigisarunaraluarpara. Aamma Qeqertarsuarmi ilasimersikkaluarnikuuvunga. Ila taamanna angutaatitaalaartarami tassa soorunami aamma qimattartorsuugakkit ajornaqaaq. Taamanna ukiorpassuit sulinikuulluni ila sulisimasuulluni. Suliuaanni ikiorteqanngilanga illuma iluani, 85-iliilerpunga ikiorteqarnanga tassa uannut suna taama pujoraluajaallunga. Massakkut akuttasilaarput asaasarneq pujoralaajaasarnerit tamakku. Taanna ukuaasannguaruna Maasi aapparisaa Nuununnguaq ikiortigisarpara oqimaatsunut. Taassumannguaq ikiuloorpaanga qujanartumik. Allanik avataani ikiortissarsiornikuunngisaannarpunga kommunini igalaanulluunniit naamik. Ajunngittartukassaagaluarpara kisianni qasusalerpunga ila. Ujallu, immaqa ujallu tamakku, aammami ikiorteqannginnama. Aamma uninnganeq soqutigisarinngilara pisunneq, pisuttuarneq, pisunneq. Nuna pinngortitaq nuannarisorujorujorujorujuara tassa ila nunamiinneq. Qisussat tamakku ila alutornartut misissuataarlugit. Naasortarnersuaq tassa pinngortitaq nuannarinerpaavara. Eqqissinarlunilu aammalu naasui ilaannami. Naasut, Qasigiannguit naasulerujuunnikuugami. Eqqatsinni aneertaqaagut kisianni isikkiveqannginnermi eqakassapput ila. Qamani issiartarpugut. Sinnattorlunga qilammi allagarsinnikuuvugut. Sunaaffa qatanngutiga toqusussanngortut Aqqaluaq. Allakkat uannukartut. Atera ersarik. Allakkat taakku paasisassaanngillat qaqortunik allannillit. Aali sinnattorlunga. Sunaaffa Aqqaluaq tassanngaannarluni uummamminut unittoorluni toquniartoq. Aamma Iva nukara. Taamanikkut Qeqertarsuarmiilluni tassa sunaaffa aamma toqusussaasoq aamma sinnattorama kranserujorujoq qilaannakkut ingerlaartoq. Aappallerussuarnik uusartalik. Sunaassuami taava sunaaffa Iva kalerriuppaa Ivagut aamma uppilluni tassanngaannaq toqusoq. Tassa taamaalilluta kalerrinneqartarpunga imaat. Aamma sinnattorlunga oqarfigineqarnikuuvunga. Imannak arnap ornippaanga nalusama. Ullaakkut iteraangassi peqqillusi naneruummi ikitsisarniaritsi. Inuunersi peqqisut nuannaarutigalugu. Tassa aamma taamannak oqarfiginikuuaanga. Tassa aamma ullaakkut naneruusertarpunga igalaakkut. Makkulu naneruutinnguit ikittarlugit. Peqqillutagut iteraangata naneruummi ikitsisassuugut. Inuunerput peqqisut nuannaarutigalugu. Taakku 85-ersuit angulerpakka. Naalattarpakka tamakku sinnattunnut oqaatsuuanni tunniunneqartut. Ila tupinnartut. Avaat tassami ila tamarmik isigineqarput suna tamarmi. Upperisarakkit ila. Aamma uanga oqaluffilerisuunikuullungalu ukiorpassuarni naalagiartuaannarlunga tamakku immaqa ilaliussimavugut tamakkuninnga. Qilammiunut immaqa ilanngussimavunga. Naa, ajukkutuussaq. Qujavunga.